إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъала и АллахӀ Дела шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу далнийла а ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, вай кху беза хила болуш болу, АллахӀ Дала Къуръан доссош базбина хила болуш болу кху мархий бутт чохь ду вай. Кху мархий бутт чохь вай хӀора а къахьега дезаш ву, сутара хила везаш ву АллахӀ реза варехь. Вайна дуьххьара мархий бутт дӀаболалучу хенахь, вай мархий бутт тӀебалале хьалха дийца а дийцара иза. ХӀара маьждиг дуккха а хӀинцачул а дуьзза дара. ТӀаьхьа-тӀаьхьа адам терахьашкахь къаьстина лагӀдала а доладелла вайна. Вайн бусалбачу нахана АллахӀ Дала ишттанехьа елла хӀонс ю хӀара мархий бутт. ХӀунда аьлча вай мел гӀийла ду хууш, АллахӀ Дала Ша кхоьллина хиларх терра, вайна Ӏибадатехь совдовла, вай АллахӀ Делан къинхетам вайх алсам хьарчийтархьама, вай цхьа жимма бахьанаш лелийчхьана АллахӀ Дала Шен къинхетам бийр болуш агӀо АллахӀ Дала бина вайх. Цундела кху мархий баттахь АллахӀ реза варехь къахьега дезаш ду вай. Ибнул Джавзи бохуш волу Ӏелам стаг боху, Дала къинхетам бойла цунах: تالله لو قيل لأهل القبور, боху, кешнашкахь болу ахӀланга ахь аьлча боху, валлахӀи, боху цо, цаьрга ахь аьлча, تمنوا аьлла, шайн лууш долу цхьа хӀума алийша ахь цаьрга аьлча, لقالوا لتمنوا يوما من رمضان, боху. Царна луур дара хьуна, боху, мархий баттахь цхьа де даккха луур дара хьуна царна, боху. ХӀунда аьлча уьш бакъ дуьнен тӀе дӀакхаьчча, царна ма-дарра кху мархий денна дозалла гина-кх царна. Вайгахь тахана йолуш йолу хӀара паргӀатонга а сатуьйсур дара цара, боху. Вайна Ӏибадатехь совдовла, АллахӀ Дала Шен луучу кепара цхьа а хьесап доцуш ял лур йолуш вай цхьа кӀеззиг Ӏибадат дичи, хӀокху деза деношкахь ду вай. АллахӀ Делан хьикмате ву иза, цуьнан хьикматана вай цхьадолу хӀуманна а бен, я цхьа кӀеззиг долу хӀуманна а бен, я вай хьекъалш тӀе а ца кхуьуш. Цхьа саг вара боху, цхьа стоьмаш болуш йолу беша ваьлла хилла-кх иза. Оцу беша ваьллачу хенахь, оцу бешахь волавелла лелаш вара иза боху тайп-тайпана стоьмашка хьоьжуш. ТӀаккха лаьттахь хорбуз гира боху цунна хьалаяьлла. И хорбуз хьалайолуш йолу и стол эр ду-кх цунна, гина-кх вайна, мел гӀийла, юткъа хуьлу иза. Цул тӀаьхьа иза хорбузе хьежа а хьежа, хурмийн дитте хьаьжара иза боху. Хурмийн дитта том хуьлу и дитташ, делахь цу тӀехь йолу хурманаш кегий хуьлу-кх. ТӀаккха элира боху цо реза воцуш: «Доккха хӀума ду-кх», — аьлла, «хӀоккхул жима йолу хӀуманна тӀехь хӀоккхул йоккха хорбуз йолу», — аьлла. «ХӀоккхул доккха долу диттана тӀехь оццул жима хурма йолу-кх», — аьлла. Цул тӀаьхьа и наб озийна, оцу хурмийн дитта кӀел дӀатойжара иза боху. Цу кӀелахь шен садоӀуш Ӏаш волуш цхьана хенахь коьрта тӀе жима хурма а йоьжна, самавелира и боху. Самаваьллачу хенахь тӀаккха элира боху цо: «АлхьамдулиллахӀ», — аьлла, «Далла хастам бу-кх», — аьлла, дитта тӀехь хорбуш ца йолуьйтуш хилла волла, хӀокху тӀехь хорбуз хиллехь ша дийна висна хӀара ма вацара, элира боху цо. АллахӀ Далла массо а хӀума дика хаьа, цундела Цо вайна хӀара мархий бутт, беза хила болуш болу мархий бутт баийтина. ХӀокху мархий бутт чохь Ӏелимчу наха дагардеш тайп-тайпана хьикматаш ду вайн бусалба нахана пайдехь долуш. Церах цхьаъ аьлла Ӏелимчу наха, хӀун ду хьуна аьлча, массарна а цхьатерра йогӀуш йолу мацалла, хьагалла ю-кх иза. ХӀунда аьлча Ӏелимчу наха хӀун боху, психологехь ду боху вахьдиллина, вуьзна волуш волу стагана хӀора сага вуьзна ву моьтту боху. Амма мецачунна хӀора сага меца ву моьтту боху. Масала, хӀора сага могуш ву моьттуш хуьлу хьо, оцу больнице вахча, делахь, цхьа а могуш ван вуй те кху дуьнен чохь олий хета хьуна, оццул дукха хуьлу-кх оцу цхьа адам. Цундела АллахӀ Дала шен лайший хьал дика дойзу дера, АллахӀ Дала хӀара мархий бутт баийтина вайна, цхьа жиммала вай мискачу нехан ойла яйтархьама. Вайна вай марха кхобуш хьоьгушалла а, мацалла а, хьагалла а, вайн чохь яа шортта яа а йолуша, вай хьоьгушалла хӀара хало а, шайн чохь яа хӀума а йоцуша, мархий бутт боцчу хенахь иштта хало хьоьгуш нах буй вайна хаийтархьама, АллахӀ Дала баийтина вайна хӀара мархий бутт. Цундела кху мархий бутт чохьа, мархий бутт боцчу хенахьа ду и дам, къаьстина кху мархий бутт чохьа хӀора бусалба стагана тӀехь ду, шен гергарчарна юкъахь къаьстина, шен лулахь-кулахьа, миска стаг, гӀийла стаг вуй те хьажа а хьожуша, цуьнан аьтто бар. ХӀунда аьлча Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вуьйцучу хенахьа пайхамаран асхьабаша аьлла-кх: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس». Уггара а комаьрша стаг вара и боху Делан элча, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «وكان أجود ما يكون في رمضان». Къаьстина кху мархий бутт чохьа тӀех сов комаьрша вара иза боху. Кхечу хьадисехьа: «كان النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان كالريح المرسلة», аьлла. «كالريح المرسلة» вара иза аьлла Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. И бохург ду хьуна аьлча, аша дуккха а тидойина хир ю-кх вай кху маьждиг чохь терхьаш деш долчу заман чохьа, вай дохделлачу хенахьа цхьамма ваха а вахана, кор хьадилча, и кхеташ болу мох мел синтеме бу гина-кх вайна иза. Оцу кеппара вара боху Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен асхьабашца, гӀийла болчу нахаца, мискачаьрца а мархий бутт чохь. Иштта Делан элчано, Делера салават-салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла шен хьадисехь: «أفضل الصدقة صدقة في رمضان», аьлла. Уггар гӀолехь хила долуш долу сагӀа аша мархий баттахь лун долу сагӀа ду шуна аьлла. АллахӀ Дала боху шен сийлахь хила долу Къуръан чохь: «إن تبدوا الصدقات فنعما هي», боху. Аша нагахь санна га а гуш, нахана гайта а гойтуш, аша сагӀа лахьа, иза дика ду шуна боху. «وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم», боху. Нагахь санна аша и къайла а хьуш сагӀина лахьа, хьовсийша шо къайти ойланаш. Нагахь санна аша и къайла а хьуш и сагӀа аша лахьа, шуна гӀолехь ду шуна аьлла, «فهو خير لكم» аьлла, «لهم» ца аьлла. Вай хьекъале дилча, вай къайлаха иза делча, мелхо а тӀе оцу миска стагана гӀолехь хила дезаш ма дарий иза. ХӀунда аьлча цхьанне нахана хьалхахьа гӀийланиг, мисканиг а ца хуьлуш, киса дуьззина ахча хилла-кх цунна, масала. Амма АллахӀ Дала цунна гӀолехь ду шуна и ца аьлла, шуна гӀолехь ду шуна иза аьлла, нагахь санна аша иштта лахь. ХӀокху аятехь маьӀна дика кхеташ хилла, дӀабахана хилла болуш болу салаф-салихь эр ду-кх, дика хилла болуш болу нах. Цара хӀун олуш хилла? Шайна тӀе цхьа миска стаг веача: «مرحبا بالذي جاءني ينقل مالي إلى دار الآخرة بغير أجرة مني», олуш хилла-кх цара. Марша вогӀийла шен даьхний, шен карахь хӀокху дуьнен чохь долуш долу даьхний, ша и дехьадоккхург луш цхьа а сом доцуша, и Делан эхарта и шен ахча дехьадоккхуш волуш верг, марша вогӀийла, хьавола олуш хилла-кх цо. ХӀунда аьлча, масала, хьалоцу вай цхьа саг. Оцу цхьана стагегахь цхьа миллион, ах миллион ахча хуьлуьйту-кх вай тахана. Оцу стаго тахана мархий бутт бу, еза хан ю аьлла, масала, ах миллион ахча сагӀина делира-кх цо. Кхана Ӏуьйре велира-кх иза, хӀоранна тӀеӀоттал йиш йолуш хьал ду иза. Кхана Ӏуьйре и веллачу хенахьа, цунна даьхний муьлург ду дагардай вай хӀинца? Селхана-м дерриге цунна дара иза, тахана муьлург ду цуннаг? Тахана цунна дерг ду ах миллион, важа дисина долуш долу миллион цунна тӀаьхьа богӀучарна дисина ма ду, цунна ма дац иза. Цундела олуш хилла-кх цара, марша вогӀийла хьо олий, шен даьхний цхьа а шегара йоьхуш хӀума а йоцуша, и дехьа дуьнен тӀе дехьадоккхуш хилла волуш верг марша вогӀийла хьо олий. Вайна хаьа-кх, аьттала когайоха носки дехьа яккха йиш йолуш дац-кх вай, оцу каш чу яхьа йиш йолуш дац-кх вай. Оццул кӀезиг хӀума ду и когайохуш йолу носки. Оцунна барамехь хӀума вайга дехьа яккхалур йолуш яц-кх вай. И миска нахана сагӀина елла, вай луш долу сагӀа а бен, вайна карор долуш дац-кх кханлера къематдийнахь. АллахӀ Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة». Мила ву шух боху АллахӀега декхар лун дерг? АллахӀ Дала иза юха шуна тӀех сов доккхуша, деба а деша, юха шуна иза кханлера къематдийнахь хьакхачор долуша, АллахӀ Далла декхар лун дерг мила ву шу боху, ай, сагӀа ду кхузахь лууш дерг. Вай сагӀина елла йолуш йолу хӀума кханлера къематдийнахьа цхьа а шеко йоцуша, вай цӀена Делан дуьхьа иза еллехьа, вайна хьан хир йолуш ю иза. «والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون», боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дела ма ву и луш верг, и дӀаоьцуш верг АллахӀ Дела ма ву, цуьнга шу доьрзур долуш ма ду, боху АллахӀ Дала. Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла-кх шен хьадисехь, оцу аятан дика маьӀна деш, шен хьадисехь аьлла-кх цо. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, Дела реза хуьлда цунна: «من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب», аьлла цо. Хурма барамехь сагӀина хӀума делларг милла валахь, боху, цхьа хурма хьовса, иштта, масала, туькана а вахана, цхьа хурма вай эца доьлча, мел кӀезиг хӀума ду вай цунах лун дерг. Оцу цхьана хурма барамехь хӀума аша хьанал даьккхина долуш долу рицкъанах аша сагӀина лахь, боху, и АллахӀ Дела вац шуна, боху, аша хьанал даьккхинарг бен къобал дийр долуш вац шуна иза, боху. «فإن الله يقبلها بيمينه», боху. Кху Ӏелам наха кху хьадиси тафсир дечу хенахь аьлла, и сагӀа ахь лочу хенахь, оцу миска стеган кара кхочуш дац хьуна иза аьлла, АллахӀ Делига дуьххьара дӀакхаьчна бен аьлла, оццул деза ду сагӀа. «ثم يربيها لصاحبها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل», аьлла Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхиош доккха до хьуна аьлла, и ахь делла долуш долу сагӀа. Масал далийна-кх цо кху хьадисехь, Ӏарбошийн Ӏадат тахана цхьаболчеран да ду иза, Ӏадат муха хилла хьуна аьлча хьалха. Говро йина йолуш йолу кӀорни яц, иза берелла чӀогӀа лела еш, и кхиош Ӏадат хилла церан. Оцу кеппара аьлла масал далийна-кх Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, оцу кеппара АллахӀ Дала шу сагӀа кхиадо шуна аьлла, оцу хурмийн барамехь долуш долу сагӀа, лам санна и доккха хиллалца АллахӀ Дала кхиадо шуна иза аьлла. Оццул деза ду сагӀа далар къаьсттина кху мархий бутт чохь. Вайна массарна а хаьа, мархий бутт дӀабаьллачу хенахь вай луш долу закат АллахӀ Дала шен хьикматца миска нахана гӀо хилийтархьама, цунах тӀедожийна ма дуй вайна иза. Делан Элчан, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, заман чохь Делан Элча вара боху, шен сахьабашца санна хиъна Ӏаш. ТӀаккха цхьа бобер чуделара боху цунна, Делан Элча волчу, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна. «Я РасулаллахӀ, — элира цо боху, — хӀай Делан Элча, — аьлла. — Шен цхьа беш яра, — аьлла, — Мадинатехь. Оцу бешана, шен хурманаш, хӀуманаш йолуш шен цхьа беш яра, оцу бешана керт еш вара ша, — аьлла цо. — И керт еш волчу заман чохь шен лулахочун дитт нисъеш дозанехь нисделла, и кертан новкъарло йо цо. И дитт шена хьало аьлча, шен лулахочо хьа ца ло шена, и хьало алий вистхилахьара хьо цуьнга, аьлла-кх, я дохка алахьара ахь цуьнга, аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, хьакхайкхира боху цуьнан лулахо. Хьакхайкхинчу хенахь, тӀаккха элира боху цо оцу лулахочуьнга, Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «Оцу лулахочунна дӀалохьа, бобер ду иза, сагӀина дӀалохьа и дитт», — элира боху цо. «Лур дац ша», — элира боху оцу лулахочо. «بع له النخلة ولك نخلة في الجنة يسير الراكب في ظلها 100 عام», — элира боху Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна. «Дохкахьа цунна и дитт», — элира боху цо. «Ша хьуна ялсаманехь дитт хуьлуьйтур ду хьуна», — элира боху цо. «АллахӀ Дала хьуна ялсаманехь дитт хуьлуьйтур ду хьуна. Говран тӀехь некъ беш волу стага 100 шарахь некъ бича, цуьнан ӀиндагӀера дӀа а ца валуш, оццула доккха дитт хуьлуьйтур ду хьуна ялсаманехь», — элира боху цо. ТӀаккха реза ца хилар боху и стаг, цунна и дитт дӀадала. ТӀаккха элира боху Делан Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «Ялсамани бешахь и хурмийн дитташах бошмаш хир ю хьуна, дӀалохьа цунна», — аьлла. «في جنات رب العالمين», — аьлла-кх цо, АллахӀи бошмашкахь бешмаш хир ю хьуна аьлла. ТӀаккха элира боху оцу стаго: «أين نحن وأين جنات رب العالمين?» — аьлла. «Вай мичахь ду, АллахӀ Делан бошмаш мичахь ю?» — элира цо боху. ХӀинца дерг дезаш хилла-кх цунна дуьнен чохь дерг. АллахӀ Дала шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь кхечу аятехь ма-аллара: «Аша тӀех сов хьалха доккху шуна кху дуьнен чохь дерг, эхартан дерг дӀа а тоьттуш», — аьлла. Иза хьалха хилла-кх оцу стеган дегӀехь. ТӀаккха и къамел хезна хилла волуш волу Абу Дахьдахь хьалагӀаьттара боху, Делан Элчан, Делера салам маршалла хуьлда цунна, сахьаби ву иза. ХьалагӀаьттина цо элира боху: «Я РасулаллахӀ, — аьлла, — хӀай Делан Элча, — аьлла, — нагахь санна и дитт эца а эцна, оцу жима къонахчунна, оцу боберана ша и дитт дӀалахь, шена хир дуй и дитт ялсамани чохь хир долу?» — аьлла. ТӀаккха элира боху Делан Элчано: «Хир ду хьуна», — аьлла. ТӀаккха Абу Дахьдахьас элира боху цуьнга: «ХӀай хьенех, ша вевзий хьуна?» — аьлла. Вевза дера, элира боху цо, хьо муха ца вевза, хьо Мадинатехь ца вевзаш цхьа а ван вуй, элира боху цо. 600 дитт долуш шен чохь беш йолуш волу хьо, оцу бешахь гӀу йолуш, цхьана хӀара хи тӀе кхехьа а ца дезаш. Оцу бешахь йоккха гӀала а йолуш, шен чохь Ӏан йиш йолуш, и беш йолуш волу, уггар Мадинатехь дика хурманаш шен чохь хуьлуш йолуш волу, беш йолуш волу Абу Дахьдахь хьанна ца вевза, элира боху цо. ТӀаккха элира боху, кху дуьненна хадо безачу кепара мах хадийна хилла волуш волу Абу Дахьдахьас: ша и беш дӀало хьуна, и дитт шена хьалохьа, элира цо боху. ТӀаккха цецваьлла тамаш бина, Делан элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, теш хӀоттош элира боху цо, ша дӀаделла хьуна и дитт, и беш ахь шена хьалург аьлла. Цул тӀаьхьа, и беш хьаэцначул тӀаьхьа, Абу Дахьдахьас элира боху, Дела реза хуьлда цунна, Делан элчанега дӀахьаьжна, самукъадаьлла: «Я РасулаллахӀ, хӀинца хир долуш дуй шена и ялсамани чохь цхьа дитт?» аьлла. ТӀаккха элира боху Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ХӀай Абу Дахьдахь, — аьлла, — АллахӀ Далла хьан комаьршалла гина хьуна, — элира боху цо. — Цхьана дитта дуьхьала ахь дӀаелла йолуш йолу 600 дитт долуш шен чохь хьан беш гина хьуна АллахӀ Далла, — элира боху цо. — Хьан комаьршалла эшош тӀех сов ша комаьрша хиларх тера АллахӀ Дала ялсамани чохь бошмаш кечйина хьуна, — элира боху цо. — Ша хьуна, шена хӀинца гуш ю уьш, ша хьуна уьш ягар йина вер воцуш, оццул дукха шен чохь хурманаш йолуш, шен тӀехь хурманаш йолуш, дитташ долуш, бошмаш кечйина хьуна», — элира боху Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цо масане бошмаш ю-кх АллахӀ Дала ялсамани чохь Абу Дахьдахьина кечйина аьлла. ТӀаккха Абу Дахьдахь самукъадаьлла, цӀа вахана, шен хӀусамненега оцу беша а ца волуш, неӀарехь саца а сецна, мохь туьйхира боху цо. «ХӀай хьенех, — аьлла, шен хӀусамнене мохь тоьхна, — ша хӀара беш йоьхкина, арадовла», — аьлла-кх цо цу кертара шен хӀусамненега, шен доьзалга. ТӀаккха и шен хӀусамда тӀех сов вовзаш волуш волу и хӀусамнанас элира боху: «ХӀай Абу Дахьдахь, — аьлла, — хьо говза ву-кх йохк-эцаргахь, баккъала а ма кхаъ болуш а, ма чӀогӀа вай кхаамехула йоьхкина хир ю-кх хӀара беш, стенах йоьхкина ахь аьлча, ялсамани чохь цхьа дитт хир долуш ду вайна, 100 шар чохь говранахь некъ беш хилла волу стаг некъ бина а ца волуш, шен ӀиндагӀера дӀаваьлла а ца волуш, оцу кепара хила долуш долу диттана дуьхьала дӀаелла ша хӀара беш», аьлча, цуьнан хӀусамнанас ца аьлла-кх цигахь: «ВаллахӀи, вай-м яа хӀума а йоцуш ма дити ахь, ахь муха лур ю хӀара дӀа? Хьо хьерам ца ваьлла?» — ца аьлла-кх цо цуьнга. «Делахь ма кхиаме а йохк-эцар ю-кх ахь йинарг», — аьлла, шен йоӀ куьг лаьцна арайолуш хилла и цу кертара. Цу кертара арайолуш йолу заман чохь жима йоӀ ван, ваха йоьш йолуш йолу цхьа хурма хьаэцча, «Вахийла, — элира боху цо цуьнан нанас, — хӀара беш кхул тӀаьхьа вай яц», — аьлла. Вай дуьненна мацаллига сатохалур ду вайга, кханлера къематдийнахь хир йолуш йолу жоьжахатин Ӏазапанга сатохалур дац вай, нехан хьакъ вайна оьшуш дац, вахийла и хурма, элира цо боху. Оццула вайна хаза масал дитина бахана Делан элчан, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, асхьабаш. Вай цаьргара масал эца дезаш ду. Делан элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла-кх: «اتقوا النار ولو بشق تمرة», аьлла. Ах хурма лой а жоьжахатин цӀарах ларлойша аьлла. Хьовсийша, тахана вай кху дуьнен чохь АллахӀ Дала хийла дуккха а аьттонаш бина нах бу вайна юкъахь. Тахана и рицкъанах хьалаюьзна ю и базарахь йолуш йолу туьканаш. Цу чу а вахана, ах тармам, хурмам юьйцур яц вай. Пачканашкахь хурманаш хьа а эцна, шен лула-кулахь, мискачун, гӀийлачун, шен гергарло дӀахӀотта луучунна и хурманаш екъа йиш йолуш тахана мел дукха нах бу вайна юкъахь. Цундела хӀара вайна Дала елла хилла йолуш йолу иштане хӀонс вай карара ялийта ца еза. АллахӀ Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Оцу ялсамане сихо елаш аша боху, шена чохь и йоккха хилла йолуш йолу ялсамане, стигаланна а, латтана а юкъахь йолуш йолу башхалла йолуш, оцу кепара йоккха хилла йолуш йолу оцу ялсамане сихо елаш боху. АллахӀ Дала хӀара марханаш кхаба ма-деззара кхобучарах дойла вай, мискачу нехан, гӀийлачу нехан гӀуллакхе хьожучарах дойла вай. АллахӀ Дала къобал бойла вайгара мархий бутт, вай кхобуш долу марханаш, иштта кхин йолу Ӏамалш. والحمد لله رب العالمين.